Tere! Mina olen Jarmo ja Amazoni koolis olen käinud juba pisut üle aasta. Kuidas ma sinna sattusin? No tegelikult Amazon FBA ärimudeli kohta kuulsin juba mitmeid aastaid tagasi. Ja kohe tekkis tunne, et tahaks ise ka sellist äri teha. Kuid esialgu tundus see päris keeruline ja tegutsemiseni kohe ei jõudnud. Mõnda aega hiljem tegi üks hea sõber ettepaneku, et võiks koos Amazoni äri hakata tegema. Loomulikult võtsin pakkumise vastu ja hakkasime siis end teemaga rohkem kurssi viima. Infot Amazon FBA ärimudeli kohta on terve internet täis, aga õige pea saime aru, et päris keeruline on selles infomüras orienteeruda. Siis aga nägin Facebookist reklaami Amazoni kooli kohta. Selleks ajaks olime juba teadlikud, et Egle on Eesti Amazoni ringkonnas väga kõva tegija, seega usaldus selle koolituse kohta oli kohe olemas. Otsustasime äripartneriga, et üks meist võiks Amazoni kooliga liituda, et äkki aitab see meil natuke kiiremini oma eesmärkideni jõuda. Sellel hetkel olime alles infokogumise faasis ja ühtegi reaalset toote ideed meil ei olnud. Mõeldud tehtud, mina siis liitusin Amazoni kooliga. Esimene mulje Amazoni koolist oli kohe väga positiivne. Õppematerjalid olid kategooriate kaupa ära jagatud, et saaks samm-sammult edasi liikuda ja lisaks videotele ja teooriale tekkis kohe alguses ka praktilisi ülesandeid. Näiteks ühe ülesande raames ostsin poest paari sokke ja saatsin need Ameerikasse Amazoni lattu. See oli väga odav viis päris paljude asjade läbiproovimiseks. Ja üsna ruttu õnnestus meil need sokid ka maha müüa ja see tekitas tõelise eduelamuse. Mingi statistik järgi ei jõua enamus Amazoni äri proovetest ühegi müügini, aga meil oli see nüüd tehtud. Peale seda oli aeg siis päris toote idee leida. Saime Amazoni koolist päris head tööriistad. Alates toote ideede valideerimise checklistist kuni tehastele kirjutamise mallideni välja. Ise nende välja töötamine oleks olnud päris pikk töö. Aga eriti kasulikuks on osutunud igakuised grupikõned ja Facebooki grupp. Vaatamata sellele, et videotena on justkui kõik teemad kaetud, siis ikkagi tekkis aegajal spetsiifilisi küsimusi. Nüüd oli meil aga hea kanal olemas, kus kiirelt abi saada. Abistajateks on teised samasugused õpilased, kes antud probleemiga juba kokku puutunud on, või siis vastab Egle isiklikult. Kõiki Amazoni koolis saadud õpetuse järgides lanseerisime esimese toote umbes 10 kuud pärast kooliga liitumist. Ja umbes 5 nädalaga müüsime oma esialgse koguse läbi ja tegime pisut üle 10 000 dollari käivet. Kuna me ei olnud valmis, et nii kiiresti oma esimese laoseisu ära müüme, siis uus partii polnud veel valmis ja järgmine kuu ei müünud me mitte midagi. Aga olime endale tõestanud, et kõik on võimalik ja oleme väga motiveeritud aina uusi tooteid turule tooma. Ja Amazoni kooli puhul meeldib mulle kõige rohkem veel see, et isegi kui ma neid õppematerjale enam igapäevaselt ei kasuta, siis saan endiselt olla edasi selles grupis ja osaleda grupikõnedes. Kuna see on valdkond, mis kogu aeg on pidevas muutumises, siis selline kontaktivõrgustik on äärmiselt vajalik.